Guys, non yo lapu Karbi Entertainer atum ta yo, nangle-et-lo jo. Karbi Entertainer atum ta yo. Okay. Lapu-an ta le yo. Pharko, lapen ke neli channel amen name Sar Pakleng Pharko mano. Neli hem ke dak Diphu ma. Choro lo. Okay, choro pik-lo, lasi alangli channel amen ta iti thurilo na. Non abang ke Terang TV Official. Terang TV Official aphi Sam Vlogs. Sam. Lasi 50K kali, lamso alam kali. Lasi 50K bole 50,000 lo. Lasi kali a-channel. Lake West Karbi Anglong pen bole bole chalo. Supreme anat pen. Lasi Supreme anat pen kali Ruplin Rongpipi, Ruplin's Diary. Alangliphan Niksik family ahin pen isi manteng pi pajirji do tang ho. Lasi kadokave ta moning ke chepale rep lote do ta longlap apo ho si dum vanang po. Yo, kadokave ri kachar de. Wah, don't do. Oh, wah, ya, choro lo. Connect your hand. Connect your hand. Pani tum kelang ning hang nai pu entertainment channel ko kadokave, kesala do 50K, lihat lo nang ke abat ulo, kadokave ta theklonglo. Lasi, a-team leader aphansi hangchotpo. Majok tame. Lasi, alanglitum a-channel kadokave ta langbom. Lake Karbi Entertainer. Lasi alanglitum aphan. Mane alangliphan inut le bang chikchot non, team leader. Lasi alangliphan tame Niksik Family YouTube channel ahin pen ning kangsam pen manpeng pi pajirji do. 50K lerok pen ta dambom lak thang ne jo. Laso apot, 50K main ton kong lapu kali. Batbom lang. Pen atum along Teron Gunda ta vangbomlo, arum vang ik sara rang. Si Richard M Sila don mali atum. Yo, lata lang cholo Karbi Entertainer jo. Woo. Oh. Non abang ke dothulang, ilitum along. Ito bon. Christine Teron aphan pini damlang. Ke laso isi ko bang si hang ma hang detha. So, non ko Christine Teron aphan kiri dam ako. Mukrang na antong chitong ine, thekdamlo ine ho. Christine aphan. Lasi, laputhot, next, neli kachinghon nai, ne favorite YouTuber. Nanglitum chini ma? Chini ma? Neli hem adung. Jenu Vlog. Lasi alangliphan tame 50K subscriber kele apot alangli ahin Niksik family pen alangliphan tame manpengji pi apotlo. Dothulang anta ilitum lo. Ilitum aphan entertain nangpiver abang pu. Damsai. Birta Chobai Damsai. Mukrang BKM. Alangliphan 50K kele abang pu inutvet lata. Lasi alangliphan tame manpengji pi apotlo Niksik family ahin pen. Lasi choro piklo. Lasi kina kevangji ningkan kadokave tame ilitum chepaduk nang. Asal akai ilitum manpeng kelong ponji aphan di. Lapente alangli ning kangsam pen alangli ase ning kangsampik pusi alangli pen nangchethanlo lake maduta kali Lunsepo Mande Sorongphar. Alangliphan tame manpengji pi apotlo pu Niksik family ahin pen. Lasi alangliphan tame dan kevangji aphansi pachinilo. Mande Sorongphar alangli anung ke kaiketa alangliphan tame arjulo. Lasi alangli a-fan lo pusi pun. Wow, wow, wow. Choro piklo. Choro piklo. 50K le dun rok yo. Puke channel lo humri damlo te 20K vet la. Tame choro lo de ini ho. Lapu-an angsong nangpale pusi ning sampik anlo. Levekpo, alangli tame arnisi levekpo, non 20K lo. Lasi, last neli ahin pen kanghon pajirji. Majok aphan ta kali, lapu. Harmony. Nelitum aphan la-an abijok ni alam kena ke phalap lo, lasi nelitum ahin pen, sob ahin pen. Chokpo kadokave ahin pen. Itum ahin pen, itum ahin pen. Nelitum sob YouTuber ahin pen, nangliphan. Choro piklo, lapuson akanghon ke longverve, lasi neli tame chodeng un serak rak po labang ke. Choro piklo, lasi alanglitum pini ilitum hala an kanghon nangchipi la chot ta kali, ilitum pini kechoji ahan tame alanglitum Misik family ahin pensi ilitum ahan setame nangpadongklunglo don atum. Lasi batai si ase tame Richard Davis ya. Lapen kopai keme pen ilitum along pini nongnam chethang klong kecheparjan abangphu kepachalai thek nai. Alangli tame nangchetongdun, ilitum kopai keme pen YouTubers, Karbi Anglong YouTubers meet along alang tame nangchetongdun pu alangliphan ta choro nai lapen alangliphan tame dan angson ke kepai aphansi choro lo, madu ta kali lake. Teron Gunda. Teron Gunda alangli tame ilitum along nangchetongdun jo. Kopai keme pen ili kado tame alangliphan ase kethe pen Richard Davis na. Alangli amen binong ke lake Mahendro Teron. Oi, koli, oi. Junior, oi, koli. Choro piklo sa, pini alangli nangchetongdun apot. Kopai keme pen ilitum along ason nangchetongdun ke ilitum alangliphan choro pik ni, kali ma kalang? Kalang. Kethe, nangpang next song baja apor chohang den nangchok kali. Chok. Damsai. Damsai bang kalang. Di ho ha ke, nangkijui ke bang, ini ke. Hisap si mati apni adin ke ha. Mai hisap ma. Lawan guru ni bupin ke sandi ke hisap si ke. Out. Out. Lasi ni artak kaita 15 bosor ka lasi nangajui. Ke hadak ta, ye khela ne do jo ho, mo pen dalang mo. Pusi monit ongren ma pune, pini nangtum la, pini atovar ta ho, chinine. Tovar. Ili Karbi atum ke sarong. Lason elam theta prek ong ti. Open talun. Kopi pu ha. Iju ha. Tava. Iju tava. Iju tava. Uda sa kuburi hong. People sa buri hadak ke. Oi, pi chara ta ke pisang jo lapu. Kopine ho tovar tang ho pu iju pune pine. Pu malo malo tho. Anke jo la. Harmoni pa asti pangtheklo. Anke la beke era pa. Pu latum pini program di mala jok. Terus muni do pon ma lapu nangluchok. Nangluchok mane kelang ami ke dak jo dike. Oh, laso itum ma, ilitum le. Karbi Film Society ahem lang amra ji pu mane pu ke nangluchok lo. Gari nangpasang pen. Ne men nangtaram lilo. Kesung ke gini lo. Pati kum tu nang ai ai lo. Choro lo. Nanglitum nephan kanghon nangpi ko. Assamese alam pen to, Kosari alam pen. Ithu. এই থু মানে থু। বা, আজিকালি বেছি সি উৎপাত কৰে। সি বল খেলিব গ'লেও তাতে উৎপাত বেছি। কেতিয়াবা কিবা কিবি কাৰ্ড খায়। অ, কিন্তু টাচ কাৰ্ড নহয়। খালি কাৰ্ড এইটো, এইটো বেছি খায়। এই উল্টা পুল্টা জাম মাৰে যে মানুহটো, জাম মাৰে। সব কাৰণে ধন্যবাদ দিছো। ইমান ইউথ হোৱাৰ নেকি? সব টাৱাৰ নেকি? বাহ, কম নহয় দেই, কাৰ্বি আংলঙতো পুৰা টাৱাৰ আছে। টাৱাৰ থাকিলে বেছি নেট পাবতো। এইটো কাৰণে বেছি মানে মোবাইলটো মানে অন কৰিলে তাতে পাব নেকি বস্তুবিলাক। বিৰাট ডেঞ্জাৰটো। এইটো। এই বিকেটো বেছি ডেঞ্জাৰ। এই উল্টা পুল্টা কৰি পেলাই ক'ত ক'ত লগাই দিয়ে, ক'ত পৰা ক'ত আনে, থামি পেলাই। মোবাইলতে এডিটিং কৰে না, না ক'ত ষ্টুডিঅ'তে? ক'ত ক'ত কৰি পেলাই ৰাতিপুৱা হ'লে দেখি পায়। এই অন কৰিলে হ'ল, এইটো মানুহটো। ক'ত ক'ত বুলুকি খুব, ক'ত চৰাই দাগ খুজি দিব। Buluki khubo. Choro lo kadokave aphanta, nanglitum neliphan mana pipo. Ekdom suri suri. Kardom nangpajir si lam thek thek kardom. So guys, non abang ani cho apor lo jo, lasi non nelitum tame jo. Ani cho aphansi damik bomlo jo. YouTubers do-an tame dak si dolap lo jo. Non nelitum an cho dampo la, an cho tangdet aphi si ako video haru abang an thanam tang ponpo. An cho dam an dam bomlo jo nelitum non. Ya. Non yo, an cho aphansi yo. Ini kompran lo. Non so kilo de an cho. So non si yo, nelitum an cho. Ani chuk anuttin nang lo jo. Vlog kuri hai, vlog kuri hai. Sabo energy do chelo non ba. Ave koson na, perform bo. Perform na. Do non fit fast bo. Pusi pulo. Oh.